Dyma gerdd a gomisiynwyd pan o'n i'n Fardd Cenedlaethol Cymru, yn dilyn cyhoeddiad gan ein llywodraeth ni bod nhw am blannu tair coedlan goffa i gofio am y rhai a gollwyd yn ystod Covid. Dod at ein coed. Beth yw ein dyddiau ond cawod ddail a llynedd yn hydref a phwysol o hir? Heddiw mae heulwen lem yr heb fod eto gwanwyn yn gwynu sgerbydau'r bedw yn erbyn awyr boenus o las. A down yma, gan sathru cliciad y mân ddriga ac yna ymlonyddu, gan anadlu hefo'r coed. Bydd deilen yn disgyn, yn troelli a phlantio A ninna'n ymuno gan bwyll yn ei chylchoedd nes nofio mewn atgofion. Gallwn ail-gyfannu yma lle mae'r ffin yn dena rhwng gwreiddiau'r pridd a brigau'r gwynt, rhwng corff ac enaid. A bydd y derw cyn hir yn hwylio'r tymhorau yn taenu gogoniant drwy'r eglwysi gwyrdd, yn gogrwn haul i'r cysgodion is law, a'n galar yn gwisgo lliwiau newydd, am fod rhaid.